séparation. Et si donc tu t'en es allé? Si je suis vie, sans te retourner. À part les jaunis sont allés, qu'octobre allait décoronner. Je vis s'éloigner ta démarche, qui vers moi se hâtait jadis. Mes yeux, plus tristes, à chaque arche, te remords déjà déverdis. Quand te laisse accroissant l'espace, qui nous séparait pour toujours. Admirer cependant la grâce, de ton corps souple au fin contour. Ô doux corps de l'œil de neige, toujours languissant et frêleux, toujours priant qu'on le protège, tout cœur d'albâtre lumineux. Ô doux corps, digne du carège, par l'exquise et molle lueur, qui vêtait, comme un sortilège, sa grâce lente et sa blancheur. Et il s'éloignait alors de moi-même, de mes bras déserts évadés, me laissant un front toujours blême, un cœur toujours dépossédé. Tu marchais la tête penchée, le regret peut-être un instant, de notre tendresse arrachée, ralentit ton pas hésitant. Et peut-être même une larme tremblait-elle en tes chers yeux bleus, au moment où mourait le charme dont nous aurions pu vivre heureux. Ah, peut-être un regard rapide, un seul, tout remis en mes bras, et rendu à mon cœur avide. Mais tu ne te détournas pas. Tu marchais la tête penchée, sur le jaune et fauve tapis, dont l'avenue était jonchée, sous les grands ormes assoupis. Je t'ai jusqu'au bout regardé, dans la brume et dans le lointain, voyant ta forme dégradée, flotter dans l'air plus incertain. Jusqu'à l'âpre minute obscure, où, dernier adieu des adieux, le point d'or de ta chevelure, mourait dans les pleurs de mes yeux.